Elhamdülillah, innelhamdülillah, nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh, ve nauzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu felâ mudille leh, ve men yudlil felâ hâdiye leh. Neşhedü en lâ ilâhe illallahu vahdehu lâ şerîke leh, ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu erseleh. Ya eyyühellezîne âmenû, ittaqullâhe hakka tukâtih ve lâ temûtunne illâ ve entum muslimûn. Eyyühennâs, ittaqû rabbekum, ellezî halakakum min nefsin vâhide ve halaka minhâ zavcehâ ve bethe minhumâ ricâlen kesîren ve nisâen. Ya eyyühellezîne âmenû, ittaqullâhe ve qûlû kavlen sedîdâ. Yuslih lekum a'malekum ve yağfir lekum zunubakum ve men yuti'illâhe ve rasûlehu fekad fâze fevzen azîmâ. Eyyühen-nâs, Kâlellâhu tebâreke ve teâlâ fî kitâbihil kerîm, Eûzü billâhi mineşşeytânirracîm, Bismillâhirrahmânirrahîm, Ve zerû zâhirel ismi ve bâtineh, innellezîne yeksibûnel isme seyuczevne bimâ kânû yekterifûn. Sadakallâhu Rabbunel a'lâ. Sayğılı cemaat-ı müslimin, ürmetli musulmanlar! Er birimiz birer mümin olaraq, Allahqa inanğan kimseler olaraq, er daim ömürimizniñ er bir kününde tırışmaq kerekmiz, tırışamız. Allahnıñ qoyğan emirlerini yerine ketirmek, yasaqlardan uzaq olmaq içün. Bu çerçivede ayatımıznıñ epsini elâl olmasını, elâlnen keçmesini, haramdan uzaq olmasını teminlemek içün tırışamız. Günahlardan uzaq, savaplarnı çoqça etip yaşamağa tırışamız elbet. Ve bu añlayış, elbette, ayatımıznıñ er bir saasına tesir etmeli, fikirimizge tesir ete, sözlerimizge, areketlerimizge. Ve bular sözlerimizni, areketlerimizni, ayatımıznı belgilegen eñ müim şeylerdir, elbet. Bizler içün bular iman meselesidir, diniy ve ahlâqiy mesüliyettir, elbet. Bu noqta-i nazarından musulman içün müim olğan eki dane şey aqqında bir qaç söz aytmağa isteyim. Bunlar vicdan ve dürüstlüktir. Quran-ı Kerimde Allahu Teala Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem arqalı musulmannıñ nasıl olmaq kerek olğanını añlata. Peyğamberimiz ise Müslimde keçken bir hadis-i şerifte böyle buyurğanını rivayet etile. Peyğamberimiz böyle ayta, Eyilik, güzel ahlâqtır, yamanlıq, yani günah ise vicdanıñnı tırmalağan, seni raatsız ve huzursız etken ve insanlarnıñ iç bilmegenlerini istemegeniñ şeylerdir. Yani eyilik, yahşı, savaplı yapqan işlerimiz, bu güzel ahlâqtır, elbet. Yani ahlâqımıznıñ güzelliginden kele. Güzel ahlâqımız eyilik yapmağa bağlıdır. Günah ise, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem onı nasıl tarif ete, Günah yapqanda eger seniñ yüregiñde özüni raatsızlaycaq bir duyğu duysañ, işte demek ki bu günah yapılmasına bir köstergiçtir. Ve başqa insanlarnıñ da bu yapayatqan işni bilmelerini istemeseñ, bu da bu işniñ yahşı bir iş olmağanını bizlerge köstere. Ve bunı Peyğamberimiz Muhammed Mustafa salâllahu aleyhi ve sellem bizge añlata. Vicdan nedir, sayğılı cemaat-ı müslimin? Vicdan bu içimizden kelgen, ruhumuzdan kelgen bir sestir. Biz bilemiz, er bir insannıñ bedeni bar, bir de ruhu bar. Bizim bedenimiz bu dünyağa kelgenimizde yaratıldı. Amma ruhumız daa evel, çoq daa evel, daa iç bir şey olmağanda yaratılğan edi. İşte ruhumız ancaq bir Allahqa bergen sözni yerine ketirmege istey, hayırlı işler becermege istey ve oña köre de bizlerge bir is şeklinde bizge bir şeyler ayta, doğru şeyni yap, dep bizge buyura. Yaramay iş yapqanımızda ise bunı yapma dep bizge ayta ve yüregimizde belli bir isni peyda ete. Ve Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemniñ şu oquğanımız hadis-i şeriften de añlaşıla ki, günâhnı belgilemek içün eñ müim kriteriy işte vicdanımızdır, vicdanımıznıñ sesidir. Bizim vicdanımız niyetlerimizge, sözlerimizge, areketlerimizge eñ ziyade tesir etken bir şeydir. Vicdanımız. eyilikni ve yamanlıqnı ayırmaq küçüni bere. Ve vicdanımız, bu bizim içimizde olğan adalet ve aq közetici bir terazidir. Bir şeyniñ günah olğanını belgilegende, bu günahmı, bu günah degilmi degenimizde, oña köre bizler vicdanımıznıñ sesine qulaq asmaq kerekmiz, elbet. Amma bir al bundan istisna, Peyğamberimiz meşhur hadis-i şerifinde buyurğanı kibi, bazı insanlar günah yapa-yapa bunıñ farqına barmadan yürekleri müürlene, qapala. Bazı insanlar bar ki, ğafletteler, yani yapa-yapa yapıp turğan şeyleriniñ günah olğanınıñ farqına bile barmaylar. Oña köre de, musulmanca yaşamaq içün minimum bilgilerge saip olmaq kerek er bir musulman, er bir mümin. Ve böyle olğandan soñ endi o añlar, onıñ yapqan işi doğrumı, yañlışmı. Quran-ı Kerimde En'am suresiniñ yüz yigirminci ayet-i kerimesinde Yüce Rabbimiz böyle buyura, Günahnıñ açıq olğanını da, gizlisini de bıraqıñız. Şübesiz, Alla, şübesiz, günah işlegenler yapqan yamanlıqlarınıñ cezasını mıtlaqa çekecekler. Yani Allahu Teala günah işlegen kimselerniñ cezasını mıtlaq ve mıtlaq berecektir. Yüce Rabbimizniñ adaleti mücibi, adaletli olğanı içün O er bir günahnıñ cezasını berer, eger bizge Öz merhametinen yapqan günahlarımıznı bağışlamasa. Şu bir aqiqattır, sayğılı cemaat, niyetlerimiz, içimizde olğan isteklerimiz Allah ile aramızda bir sırdır. Ve bizden, özümizden ve Allahtan ğayrı bir kimse bilmey biz neni niyet etemiz, neni isteymiz. Ve oña köre de, bir şeyniñ savap ya da günah olğanına baqqanda, biz özümiz buña qarar bermek mümkünmiz, vicdanımıznıñ yardımınen. Vicdanımız bizge sözlerimizniñ, areketlerimizniñ ya da tüşüncelerimizniñ doğru olmağanını bizge aytar. Aytılacaq ekinci müim bir şey, günah, savap meselesinde, elâl, haram meselesinde bu, dürüstlüktir. Dürüstlük doğru olmaq demektir, bilgenimiz kibi, olğanı kibi olmaq. Ve Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem dürüstlükniñ mümin ayatınıñ eñ müim ölçüsi olğanını belgiley. Peyğamberimiz dey ki, bir musulman mıtlaq dürüst, doğru olmaq kerek. Temiz niyetli olmaq kerek. Mınafıq olmamaq kerek. Munafıq degenimiz şey ise eki yüzlü olmaq ya da içinde bir, tışında başqa olmaq demektir. Ve bu iman meselesine kelgende ise, yani bir kimse men musulmanım dese, içinde musulman olmasa, biz bilemiz ki, dinimiz bu, bu alnı kâfir olmaqtan daa beter köstermektedir. Oña köre de, er bir musulmanda munafıqlıq alâmetleri olmamaq kerek, yani musulman nasıl olsa, öyle olmağa, öyle olmağa, körünmege kerektir, elbet. Bunı müim, büyük mürşid ve şair Mevlâna Hazretleri öz sözlerine güzelce böyle aytqan edi, Ya olğanıñ kibi körün, ya da körüngeniñ kibi ol. Ya olğanıñ kibi körün, ya da körüngeniñ kibi ol. Bu noqta-i nazardan dürüstlik, ihlâs ve ihsan ile aynı manağa tahminen kelmekte, çünki biz er birimiz ancaq Allah içün işlerimizni, savaplı işlerimizni yapmaq kerekmiz. Günah şeylerden de vazgeçmek kerekmiz, bu da Allah içün yapmaq kerekmiz, bu da ihlâstır ve ihsandır. Bir de er daim Allahnıñ nezareti astında olğanımıznı unutmamaq kerekmiz, çünki er birimizniñ er an, er saniye ne yapqanımıznı ve ne tüşüngenimizni, nasıl niyette olğanımıznı Allahu Teala pek yahşı bile. Sayğılı cemaat-ı müslimin, bir insan bir hata yapqandan soñ, hatasını qabul etmek içün de insan öz-özünen dürüst olmaq kerek, özünen doğru olmaq kerek. Oña köre de dürüstlik, izçenli ve istiqrarlı yaşamaqnıñ ve huzurlı olmaqnıñ yoludır, elbet. Bizim vicdanlarımızğa, musulmannıñ vicdanına kelişken bir şey, er vaqıt dürüst olmaq ve esap berip olacağımız ayat yaşamaqtır, buna da biz doğru yol, hidayet yolu işte dep aytamız. Sayğılı cemaat-ı müslimin! Bunı da yahşı bileyik, eger bir kimse dürüst olmasa, içindeki şu vicdan sesini, ruhumızdan kelgen sesni eşitmese, diñlemese, demek ki, o kimse öz nefsiniñ sesini diñleycek ya da şeytannıñ sesini diñleycektir. Ona köre de, Dinimizni ögreneyik, vicdanımızğa qulaq asayıq ve er daim doğru musulman olaraq yaşamağa, dürüst olmağa tırışayıq. Yüce Rabbimiz er birimizge böyle qullardan olmağa nasip eylesin, vicdanlı, dürüst, er daim etrafta olğan kimselerge yardım etken, camilerge er daim yardım etken qullardan olmağa nasip eylesin. Amin. Elhamdülillah, vessalatu vesselamu ala Rasulillah, ve usikum ve nefsil asati bi taqvallah, innallaha ve melaiketehu yusalluna alen nebi, ya eyyühellezine amenu sallu aleyhi ve sellimu teslima. وارض اللهم عن خلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الآل والصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم بأخذك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين واحم حوزة الدين ودمر أعداء الدين وألف بين قلوب المسلمين ووحد صفوفهم واجمع كلمتهم على الحق يا رب العالمين وانصر دينك وكتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وآله أجمعين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم.